Kids, croeso nôl i'r LOLFA Tech. Heddiw dyn ni'n trafod apps golygu fideo. Felly rhai ohonoch chi sy'n moyn bod yn YouTube superstars, neu jyst moyn fideos cool i pigo lan birds ar Instagram. Come on, fi'n gwybod y sgôr. Wel, fi wedi cael good look o gwmpas a fi wedi ffindio 3 app wahanol a ni'n dechrau off heddi gyda Magisto. I ddechrau, dyn ni'n allan cymeryd fideo'n syth neu mewn fori o footage dych chi wedi gwneud yn barod fel fi gwneud fan hyn. Wedyn mae angen dewis pa style ych chi moyn, hwn yw beth mae'ch fideo chi'n mynd i edrych fel yn y diwedd. Dyn ni'n cael preview bach sy'n eitha nice, wedyn dewis pa cerddoriaeth ych chi moyn, ac ar ôl hynny dewiswch sut mor hir ych chi moyn eich fideo. Ar ôl ni mae'r app yn neud y gwaith caled i gyd. Ar ôl seibiant eitha hir ddo, mae'r fideo'n barod i weld. Mae'r effeithiau'n eitha dda ac yn edrych yn cool, ond heb cael y dewis o pa rannau o'r fideo sy'n cael ei defnyddio, mae fe'n eitha annoying. Os ydych chi am ddangos unrhyw un arall ddo, mae angen talu amdano fe. Dim diolch, mate. Come on, chi'n gwybod fi erbyn hyn ddim yn talu am dim. 2 mas o 5. Wel, symud ymlaen at rhif 2, dyma Splice. Ar ôl mewn forio'ch fideos chi, mae Splice yn ei rhoi mewn timeline bach sy'n eitha cool. Hefyd rhywbeth dda am yr app yw bod ganddoch chi'r opsiwn i newid cyflymder y clips a hefyd dewis pwyntiau lle mae pob un yn dechrau a gorffen. Hefyd ydych chi'n gallu cael cipolwg bach ar beth yw'r fideo chi'n edrych fel ar unrhyw bryd. Gallwch rhoi cerddoriaeth eich hun mewn a hyd yn oed recordio voice-over bach iddo. Y peth yw ddo fod yn anodd iawn i synco'r fideos gyda'r cerddoriaeth, oedd yn jyst yn rhy ffidlu. Ond mae'r cynnyrch yn alright, does dim filters neu dim byd ddo, felly i fod yn onest mae'n edrych bach yn plain. Fe'n okay, t'mod, ond eitha anodd i ddefnyddio, felly fi'n mynd i roi fe 3 mas o 5. Felly yn olaf mae gennym ni Cute Cut. Fel y rhai arall, dyn ni'n dechrau gan setl am prosiect a mewnforio'r footage i gyd. Mae'r llinell amser yn edrych mwy fel meddalwedd golygu go iawn, sy'n teimlo'n fwy gytrefol i fi. Mae'r clips wahanol yn gweithio fel layers, sy'n meddwl reolaeth gwell o'ch clips chi, a hefyd gallwch chi wneud toriadau fwy dramatig os oes eisiau. Y peth mawr ddo, os chi am ddefnyddio cerddoriaeth, mae fe'n hawdd iawn i chi synco'r fideo gyda'r sain oherwydd hyn. Mae'r reolaeth o drawstoriadau yn gret gyda llawer o opsiynau, a mae'r preview pane fan hyn yn defnyddol iawn mwyn gweld beth sy'n digwydd wrth i chi golygu. I arddangos y clip, mae jyst angen exporto'r fideo gyda gosodiadau ydych chi moyn, a wedyn mae'r clip yn cael ei arbed unai ar y we neu eich ffôn chi. Fel rhywun sy'n defnyddio fideo yn aml iawn, o'n i'n ffeindio bod hon yn llawer gwell. Os o'n i'n defnyddio fe ar ryw tablet neu rhywbeth, fi'n meddwl bydd yn eitha dda. Felly fi'n mynd i roi fe 4 mas o 5. Wel, na popeth o'r wrtho fi. Yr unig peth sy'n ar ôl yw weld y fideo. Felly tan y tro nesaf, bois. Cyw'r fideo! Yeah! Check out hwn mas!